kurwa asensemo ya mashauri niko baboka emambia rero bari no moichano maega yokonyora ebibanda byabo bitagwire gento keberera barabukwe boria amaborio una ningi kiagera ebibande byo gutagurwa agangoro kwa Mosokero ruga esemo ya mashauri omwana biashara twaboka ekemambi wana muneka fiwere twanyora chidaracha chitagoire ne chidaracha chine chire chigo toire seta kware biashara ona watu akumiringa edaracha ye etari korone buate edaracha ne rabate chabagwetera bachabagura egakora none license intona chitekere gendongo na chatore bango edaracha ne rekoreta abantu barwe besa twanyore bango edaracha magosa kiyabuate no tagoire na be turumani ko chiyabugo babo kana batwaya kolete kafyu ndolendete chinsa tokagenda nyomba buya twabokire baminto tokonyore pale era betese murigereri bakaruguru eruti ya mashauri bakamwembe ondete yo toata no singa mutakeiria gose koroneye nebwate mangana ari gana iga mutakeire morasuka moratoanga kigete na tocho to ba update akaromoko irana ebinto tokonia ebinto bunebi nebinto bigosareka within a day bona twabokire twanyorire mesa nchiyo ndote ebiri ndotakeire gotoka para ndotakeire gotoka ntomaitine serikali yairete na baibi bairete we don't know bona para gano tokuragira ku una dole iga to chandegete sayo aranyore pressure yakiro monto ogurense ekene serikali yaitonyege gotokonya enga kibune ye na rieta keire tokonya pi twachandekire na agaiga no